Keerella keeshshitini ayirraddu Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaanonna daa''ataano, tini yanna yannatenni ki'newa qixxaabbe shiqqanno baara widi SMN qinaabbe shiqqanno pirogiraameeti. Techono albinte gede yannate hajo aana baxxinohunni sa'u saamintera mulinkenni baxxinohu loosinke miilinna jaalinke hattono sharronke miila ikkinohu Habte Yaiqoobihu heeshsho binni xaa ilamano ikko ninke gantoommori maronseemmo Habte mixo maati yaanno uminni ani Tseggaye Saamueelihu kawi Kanaadunninna hattono kalaa Baraasi Kumaalohu Ameerikunni harancho hasaawa assinanni ledo'ne keeshshineemmo. Ki'neno hasaawanke harunsatenni goofimarchu geeshsha ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyisanni kalaa Bare hanni atewa higeemmona, yawo baalunku anfummonte gede sa'u saaminte woyi sa'u lamala baalunkura baxxinohunni ninkera minisi maaterano hattono ደግሞ Sidaamu daga baalate yaa dandiinayihunni wodaninke madiriyonna wodaninke hiiqqameyo hedeweelcho ledonke lowo yanna Sidaamu hajo daafira sharramanni qeechasi fulanni maatesi badhera qole agure Sidaamu hajo daafira hawarro soodo raantiranni keeshshinohu jaalinkeno sharronke miilino hattono rodiinke kalaa Habte Yaiqoobihu mereerinkenni yawo reyote baxxinota baalunku anfoommona. Xa yawo isi coye ingidihi ayidde ayirrinyunni Sidaamu daga sharrama keeshshinoti leellite caacce fulteenna yawo madaarshu goofeenna xa ingidihi qaxxalle maatesi jawaachishate aana maatesi irkisate widiraati ha'nanni hee'noommohuna. Kayinni xa techo hasaawinke umi wona qummi assate wo'naalummonte gede Habte sa'u yannara ledonke noo yannarano ninke albaanni sharrama keeshshi yannarano ninke anfummo yanna hanafe no mixosi maati? Habte heeshshonni, Habte assaasa'irinni, Habte sharronni ninke xa lubbote hee'noommori maa rosa dandiineemmo? Sidaamuti xa aja ilama maa rossanno? Maati adha hasiissaahu? Mixosino hiitto assineeti guma laaltawo gede assa dandiinannihu yinannite aana hasaambeemmona hanni tee la'nohunni kaayyo atera eemmohena Habte mixo maati? Habte baalunku anfummonte gede xaandeemmo kiironni kayisaarichinna tini ilama adhite horoonsira hasiissahu tini ilama hakkoye guma laalaa gede assa hasiissahu yine hendeemmorichi maati hanni? Maahoyye Tseggaye anino lowo geya galateemmo. Hige Habte mereerinke baxxinkunni tewo geeshsha wo'munku giddonke xissiisidheenna yawo Maganunni jawaante ka'neentinni hee'noommo xa coyi'ranke. Kayinni Habte la'neemmo wote Habte gedeeha riqimbe danfanni ninke wo'munkura mereerinke isi bainku jammarre duuchareeti yawo Sidaamu dagano ikko kuni miidiyino ikko ilamate angasi amadinore duuchareeti yawo agure kaeentinni harinohuna. Habte mixo hige ledonke hasaambanni keeshshinummo yanna giddo isi coyi'raati umitinna qara mixo huuro hoogino mannira huuro ikkine ka'neentinni ille ille huuro ille ikkine ka'neentinni miidiyu widoonni daga mashalaqqe afidhawo gede assate, ilama danchare afidhayi lophitawo gede rossawo gede assate, ilama woyyewore la'awo gede assate mixooti isira giddosi nooti. Miidiyu widoonni ninkera lowo geya ninke jawa dagaati Sidaamu noosi riisoorseno shiima di''ikkitino. Gobba baara widoonni ikko ayidde nooti wolqa shiima di''ikkitino. Ikkollana kayinni konni albaanni noo kadote gashshooti coyi'nanni keeshshino woyte ka'ne ka'neentinni aksese miidiyunnita afi'nummokki huuronke macciishshi'neemmo base heedhukkinni daganke beebbate gawajjantanna seeda yanna sa'noommoti qaangayite. Muli yanna kawa kayinni Habte umisinni loosayi dayino loosinni lowore techo geeshsha ilamano horonsidhare maareekke kaeentinni hariyoota anfoommo uminke wo'munku illete la'nayi hee'noommo hajaatina giddosi nootino ga'arano ikko ilamate sayisate hasirawori maati xa loonsayi hee'noyi wolqanni roore hala'ladore miidiyu widoonni xuka afi'rewo miidiya ayidde lende ka'neentini woloota miidiyano tenne SMN jawaachinshe woloota miidiyano lende ka'neentini ninke mangiste ikkinummo kawa noo loosi giddo wole miidiyano kalanqe ka'neentinni hakkuyi miidinni hala'lado looso loonse ka'neentinni Sidaamu bude Sidaamu daga mashalaqqe afidhawo gede bude egensiisate babbaxxewo looso loosate miidiyu lowo qeechaati godo'laahuna konne assate isi dandiire wo'ma assate lowo geeshsha mixo giddo amaxxe nootaati hasaambayi macciishshinayi hee'noommo. Hakkiinni sae kaeentinni lemina mittikki soni giddo heeranke kaehunni tini ilama afira hasiissaase garinni access diafidhino yeeti hedaahu. Miidiya horonsirate woyinim sooshaal miidiyu aana babbaxxewo garinni Sidaama egensiisateno ikko umonsa horaameeyye assawo garinni tenne konne miidiya horonsirate lowo geya access dinonsa. Dandiini ikkiro konni gedensa yawo hattoo access afidhe ka'eentinni ilama danchare loosse ka'eentinni umonsano horaameeyye assidhayi hakkaanni dagansano dagansa hasattono woleho egensiissayi budeno egensiissayi uminsano surrensanni lowo geeshsha laonsanni ga'a xeertisse la'awo ilama ikkitawo gede assate looso loosate giddo mixo noositaati anfoommohu. Inna Habte xaphoomuyi la'neemmo wote tekinolooje qaaffayi hadhu bikkinni ninkeno albira hinge qaanfayi haranna dagankera afira hasiissawo daganke afira hasiissawo mashalaqqe afidhaa doogo wo'manta guraano ikko qiniiteeno dandiinummo gari wolqanke uyitu gari xiimbe ka'neentinni marre dagankera mashalaqqe iillinsheemmo doogonna ilama hattono goshoonshe albira qolle abbine ka'neentinni alamete woy kalqete deerri wole ilama afidhayi noo kaayyo insano afidhe ka'eentinni illensa xabbiyori lophitayi hadhawo gede assate looso loosate mixooti hala'ladu noositina xaphi assineemmo wote Habteri coyi'nayiri wo'munkuri mare kaeentinni miidiyu aanaati uurraahu. Miidiyu aana techo geeshsha noonke laanfe xe'o xe'o geya diwo'mitino. Hattee wonshate kayinni ninkewi agarrayiri lowori nootaati mixosi naa coyi'rayi mereerinke baxxi geeshsha nooti leellishaahuna tenne mixo albira qolle harisate gadadooti ninke anga worinohuna konninni isi loosayi harihunni mixosi tenne ikkituna ilama maricho rossawo yaa yinayita wona mitte kayisoottona hatteeno kikkiseemmo ati ledattona minaalbaati Habte techo geeshsha loosayi dayi doogo giddo mitto barrano loosu looso mishe woyi kuni baantaeho kuni dibaantaeho kuni anera calla horo aannoho yee diegennino. Habte lowo geeshsha goxikki galanni loosawo beettooti. Goxikki gale kaeentinni loosiyohunni demmo konne baantoena yee kaeentinni diegennino. Lowo geeshsha daafuranni loosaahu lowo geya lawishsha ikkaahu xaa yannara yannano lowo geeshsha xiibbayi dagge ka'eentinni ikkonoomete manna lowo geya raateessiteenna mannu duuchu horo hasirara horo afirara hasirawo loosiyorinni mittore loosikkiro horo afirara hasirawo kayinni isi horo afirikkinni dagate yine loonsayi looso hiikkoye loosono ikkiro mishikki loosatenni dagate kaentinni waaga baatatenni ilamate mitto lawishsha ikkeeti sainohu. Ilama konni rosa hasiissannonsa. Korkaatuno mitte daga ninke umonkeeti dagate huuro ikkineemmori, macca ikkineemmori, ille ikkineemmori hattono egennonke afi'noommota qolle beenke ilamate ille fanne ka'neentinni hadhaa doogo rosiinseemmori ninke umonkeeti. Hattee widoonni Habte duuchareeti lawishsha ikkaare ilama konni rosa hasiissaare assiyo. Isi rosisi gola la'nummo ikkiro rosayi dayino doogonni hattee egennono amaxxe miidiyu widoonni kayinni noonke xe'ne laihu gedensaanni Miidiyunniwa higeeti harinohu miidiyunniwa hige hare kaeentinni babbaxxitino sertifikeetubbanni rose kaeentinni dagasira huuro ikkate loosooti loosehu. Kuni lowo geya lowo lawishshaati. Atera egenno mitte noohetenni hakkoye hakko goliino fulittokkinni hakko heedhe ledote egenno afidhe ka'eentinni dagate yite loosa ayeewoteno loosa dandiinayita manchu mittu beetti woy mittu manchi mittowa calla roqqame kaeentinni woyimmi golame kaeentinni gatikkinni hakkiino hala'le kae halashshe kaeentinni ga'a xeertise lae kaeentinni ilamate ikkawori qixxaawe kaeentinni loosa dandaannota hattee lawishshu gede asseeti adha dandiineemmo. Ilama hakkiinni rosa hasiissansa. Ayeewoteno mittore lende ronse ka'neentinni woy noonke egennoyi giddonke fayyote ka'ne dagate owaante aanna dagate huuro ikka macca ikka dandiinayita kulenkeeti sainohu. Wole widoonni Habte ayewote callisi loosayi nafa mitto barrano duqqewo duhano tini tenne loosayi noommo yee kaeentinni fushshire dicoyi'rino. Togo ikkoommona galatte yee coyi're diegennino. Tini lowo geeshsha lowo rosooti adha hasiissaankehu. Maaxame kaeentinni loosewori maareekke hariwori techo ilama horonsidhawo gedenna techo yaa wo'munku manni fule coyi'raari gede la'nayi hee'noommona tini umise lowo lawishshaati. Ati mittore loosse kaeentinni mittu manchira mittore assite kaeentinni anga hayishshiishshe kaeentinni galatie yaatto yannaati xa techo. Isi hakkeere 24 saate giddo togoo looso loosanni mitto barrano su'masi kayinsara hasirikkinni loosewore loose kaeentinni daga coyidhanna macciishshinanni gede yanniweelono sainoha ikkiro isi kayinni noosi yannanni noosi idime noosire baala oye kaeentinni saino. Konni sai yanna giddo kayinni mitto barrano iso galantara hasiraakki gede ninke yawo misikkirete isi assaarinna isi biishinke ka'ne macciishshineemmorina tini lowo geya lawishshaho. Mittu manchi woynim ilamate lowo geya lawishshaho. Ati nooherinni kaa'litayi uweyoha kayissayi uweyoha woynim dukke kayissayi buxeyoha kaa'litayi irko hasi'raa wo'ma irko assitayi galata hakko manniwi agadhittokkinni wolu ate iima duhe kae galatayira hasirittokkinni togoo looso tenne saate loosa lowo lawishshaatina tinino adhinayite ilama rosa hasiissawoseteeti yeemmohu. Wole Habteti lawishshu gede adhinayiti ga'a xeertise la'a ga'a xeertise la'a ga'a xeertinse la'nayi wote techo barra hee'ne ka'neentinni sa'aarinni giwammayi muffi muffine ka'neentinni ko'eeno coyishiinshi ko'eeno coyishiinshi gurano qiniiteno hingikkinni ga'a xeertinse la'nayi halaale amande hara lowo geya isiwi ilama roso adhitaate. Halaale amade kaeentinni guraano ikko qiniiteeno babbaxxeworinni shiimuri ikkaokkirinni giwame kaeentinni mannu ba'aakki gede assate looso loosatenni lowo lawishshaati ikkewo Habte. Hiittee hedo noosihuno hedote badooshshi noosihano abbe kaeentinni hasaawisate daye hedosi foniisira noota fushshirawo gede assate hedewore coyi'rawo gede assate hattee baala abbe kaeentinni manna baala gamba assatenni lowo looso loosino. Tini ga'a xeertinse la'ne ka'neentinni techo shiimurira muffine ka'neentinni roorere ikkawore woyinim ilamate ikkawore hunnikkinni ilamate ikkawore sayisate looso loosa dandiinayita lawishshu gede ikkeeti sainohuna ga'a xeertisse ga'a xeertise la'a isiwiinni ilama adha hasiissaate yeemmo. Hattono rosunni woyyaambe ka'neentinni xa minira hinge hendikki gobbara hinge heda yaano mayyaate minira hinge hendikki yinanni wote lawishsha la'nummo ikkiro ninkera techo geeshsha umu xiwana ikkiteyonketi Habterano ikko ninke uminkerano anerano ikko ani Baraasi Kumalora aterano ikko umu xiwana ikkitanketi mittichono ayidde ilamate ilama afa hasiissawo. Tenne yannanni la'nummo ikkiro tekinoloje lophitayi hadheenna ilama noo basera heedhe ka'eentinni umonsa qixxeessite rosse ka'eentinni hakkiicho heedhe hettisante woyinim looso afidhe ka'eentinni qae Hawaasa heedhe ka'eentinni kalqete deerrinni looso afidhe ka'e loossaa kaayyo no tenne yanna. Diayidde calla hakkiicho ruukkame ka'neentinni hee'rate heda hasiissanno. Surrete soorrama hasiissanno. Togoori ikkara hasi'ranno Habte. La'neemmo laooshshe kolishshu wayinni kawa cirrete widira qolle woyi mine qolle la'a ikkikkinni la'a hasiissannonke laooshshi ninkehu hiitto ikka hasiissanno yitaatera Kolishshu wayinni wido qolle Itophiyu deerri la'a, Afriku deerri la'a, kalqete deerri la'a hasiissanke ninke umonke yeeti hedaahu. Hakkiicho ruukkame calla mimmituyiwa giwammayi marre ka'neentinni gosate giddo suuqammayi marre ka'neentinni gaamo kalaqe'ne suuqammayi mittu daga daga riqiwe kaeentinni loosara fuliyoha he'minayi togo ikkinayi ruukkammayi ta la'ara dasira surrete soorrama hasiissawo daga iillitewo kalqete deerri daga iillitewowa iillinammora hasirawo ilama hatto ikkitara hasirawo ilama la'aare seekkite ka'eentinni la'e surrensa soorranteenna xeertisse la'e ka'eentinni rosuyi qixxaawa hasiissa seekkine rosiyo manchi rosiyo beetti surresi soorrantehu fafise la'aahu ayewoteno umosi hakko ruukkise kaeentinni noo basera calla gateemmo yee kaeentinni diheda ga'a wolete qixxaawa hiittee baserano mare loosa dandaanno Afrikaho ikko kalqete deerri ani wona yoommo ninkewa netiworkete qarra ikkeenna ikkinina tekinolooje horonsi'ne calla umokki qixxeessite qajeelchite ka'eentinni ayidde heedhee kalqete deerri loosatto loosa kalaqantino yannaati tini mine heedhe noottowa heedhe ka'eentinni la'nanni hee'noommo lawishshaho Ameerikaho kaampaanootu Indiyunni manna qaxartawo Chayinunni manna qaxartawo Chayinunna Indiyunni qaxaramino manni hakko noowa hee'reeti Ameerikaho loonsayi looso minesi hee'reeti loosawo hakkiinni egennote hasi'nayiti tekinoloojete horonsi'ne ka'neentinni ga'a hattoowa hingeeti ha'nayi hee'noommo ninke lophinayi ha'neemmote hattoowa hingayti ha'neemmo qoleno tekinolooje woynim netiworkete qarri noona tekinolooje hadhu deerri qaanfayi diha'nayi hee'noommo yini ikkiro ilama rosse ka'eentinni baxxewo rosinni tekinolooje irkisamino rosinni rosse ka'eentinni gobbate deerri Afriku deerri hiittee NGOno ikko hiittee baserano marte loossaa gedeeta qixxaawa ikka hasiissaas. Na habte togo ikkinaraati hasirawo togoore la'a hasirawo ilama hatto ikkite la'aata hasirawo ilama ruukkante ka'eentinni hakkiicho mimmito calla xontayi heedhata dihasirawo ninke wo'munku giddo noote tini hasaambayi keeshshinoommote togoore la'a hasirawona habte wona yuummoyi gede miidiyu widoonni wolqa afi'ne ka'neentinni gottine uurrinammora wolqa afi'ne ka'neentinni loonse dagankeno egensiinsayi ninkeno ilama tekinolooje qaafu gari qaanfa ha'ne ka'neentinni horaameeyye ikkinammora hasirawo ga'a xeertisse la'awo ilama hasirawo babbaxxewo golinni ronse ka'neentinni mittowa calla ruukkamme gantikkinni afi'ni kaayyo wo'mante babbaxxewo goli loonse ka'neentinni dagateno horaame dagansano horaameeyye dagankeno horaameeyye assine dagankerano hasiissaa mashalaqqe beenkayi dagankeno daganke riqimboommo garinni ninkeno umonkeno hunnummokki uminkerano horaameeyye ikkine ka'neentinni ha'neemmo looso loonseemmo tasirawo xa jeefote sayikkita kayisummonte gede ruukkamme ka'neentinni giddo qolle calla hendeemmokki gede gobba qolle hendayi baxxewo garinni ga'a ninke wolewa hakkira iillineemmo. Ayino iillewa iilla dandiinayite alame tini ge la'noommo. Ati assiritto garinniiti, loosiritto garinniiti, rositto garinni, umokki qixxeessitto garinniiti fulte haratto qaaffe. Ikkinnina ayino goshoosheenna harattoha dikkino tenne yanna. Konni daafira umokkino hunattohu ateeti, umokkino seekkattohu ateeti. Kayinni hatte ilama hatto ikkite ka'eentinni giddo ge la'ukki gobba ge la'enna rosse umonsa soorrite ka'eentinni fulte hakkiinni dagansa no riqibbe ka'eentinni danchu gari leeltara hasi'raona togoo togooreeti hatte giddo noori tenne tenne ninke lubbote hee'noommori ninke roduuwisi ninke mulesi hee'noommori miillasi beenka hee'noommoti tenneeti ilama afa hasiissawo isiwi rosa hasiissawo yineemmoti tenneetina lendege yawo coyi'neenna goofaakkire ikkino daafira atino leddeenna aantete yawo wolere hasaambeemmora hinge sa'neemmona hanni atino ate widoonni nooheta Tsegishi ati ledattora atera atewa sayiseemmo. Ishi bare lowo geeshsha galaxxeemmo yaa haammataricho kayisootto konnericho kayinsa hee'noommo harunsaanonkenna daa''ataanonke affara hasi'neemmohu Habtee ledo saiha babbaxxitino yannara wosana gammuuddu sase shoole diro ledo keeshshinoommori no. Anta lawishsha hattee ledo egennammonku 10 diri aleeti. Roore egensiissiyonketi no alba ayidde hee'ne egennammommora ikkikki sidaamimmate. Lamunku sidaamimmate noonke mixo xaaddeyohuraati. Hakku gedensaanni xaande taaga yaa babbaxxitino yannarano kayisate wo'naaloommona Debub Afrika hare Sidaama hakkiicho noohu ledono xaade Habtee ledo keeshshe minensa keeshshe wosinsiteennae haadheennae ane calla ikkikki hakkiicho noo Sidaami ledo hiittoonni noorono lae Hakkuyi jammarre እንግዲህ xaa geeshsha yaw fooliishshiti barri geeshsha ledo jaalla woy sharrote miilla calla ikkikkinni beetesebete gede woy ደግሞ roduuwu gedeeti ikkina keeshshinoommohuna roore xa kowiicho coyi'nanni hee'noommoti miidiyaho fullammohunni gobbaanni miidiyaho fulankera babbaxxitewo yannara kayinsoommohuna barru 4 9 lee hinge Sidaamu daafira betele hasaambeemmokki barri dino yaa dandiinanni. Baxxeehunni saiha 3 diro Itophiyaho ikkaari ikkaa kiironni tuni ikkaa noorichi Sidaamaho mayi implikeeshiine heedhawo. Gobbate deerrinni ikkeworichi ikkaa wote gobbate deerri togo ikkiha ikkiro Sidaamu hiitto ikkiro woyyate yinanni kowiicho noori betele wossanantewo gaamo hawarro xaandanni hasaambeemmo. Minalbaate abbineemmori lowo soorro nafu hoogguha ikkiha ikkiro hakkiicho ikkaarichira at least daganke togo ikkituro woyyate yinayita hedo ninke mimituwaati soorri'na keeshshinoommohuna tee hasaambeemmote tee assineemmote hawarro soodo xaandeemmote miidiya fulleemmote fullammora alba fullummo gedensaanni assineemmo hasaawi giddonni ninkera gateyonkeri ilamate sayinsummoha ikkiha ikkiro ilama Sidaama soorrate Sidaamu woyyaawiyowa iillate lowore assa dandiitawo isiwinni rosicho lowo adha isi heeshshonni rosicho adha dandiitawo yitawota ammannoommo Baraasi haammataricho kayiseyo roorere kayisa dandiinayi anino baxxeehunni minalbaat Baraasinnino aleenni hattee ledo keeshsha'yanni umihu la'noommohu wona Baraasi yiinte gede coye seedise la"ate aqimesi lowote. Hatto yineemmo wote lowo hexxo nookki yannara Sidaamu deerrinni aguri gobbate deerrinni miidiya uurrisi'nayita aguri miidiyu hee'reenna miidiyu giddo poletikunni tanqasaaqasa dandiinayita aguri hattee hendayikki yannara ayeno irkisikkinni lowo yannara albaanni Sidaama Heritage Network yee YouTubete babbaxxitewo pirogiraamma kalaqanni ayiddi manna cooshiishanni Sidaami giddo ikkaare ha'ranni callichasiiti sharramanni dayinohuna tini leellishshaahu ajuujasi koye mannu gamba yiino daafira woy ደግሞ soorro kalaqanteehura xa saiha 2010 Dr. Abiy deekawa daggu soorro kalaqanteehura hatte soorro calla horonsi'rate yeekkikki lowoti hexxo nookki yannara umosinni Sidaamu daafira hawarro soodo baxxeehunni miidiyu aana loosaa daafira miidiyu widoonni loworeeti assa dayinohu xaa geeshshana tenne la'neemmo wote teo ikkaari gobbankera teo ikkaari akkabaawenkera teo ikkaari qooxeessinkera minalbaati hexxo aannokkiha hexxo hanafukkiha ikkiro seedinse la'nummoha ikkiha ikkiro ga'a ikkewa iilla dandiineemmotaati ninkera roso eesayonkeho. Miidiyu nookki yannara Sidaamu su'minni miidiya uurrise hattee calla dikkino baara widoo Sidaamu ilama la'nayi wote wole ilamanni la'nayi wote lowo geeshsha shiimaho kiiro ninke manni anfummonte gede inkuwan baara widira fulate agurinni ayidde umosinni ilamiyo akkabaawenni fule wolewa loosate limdenke baharenke budinke yaa wole ilamanni baxxaata baalunku anfoommo. Hatteente gede baara wido xa wole ilama hala'lado Oromoota la'nayi wote Amaaruuta la'nayi wote Kambaata Diyya'oo la'nayi wote ya Sidaami giddo woy ደግሞ Itophiyu giddo lowo ilamaati yinayita la'nayi wote Sidaamunni dagate batinyinni Sidaamunni woroo noori nafa Somaale la'nayi wote lowo haammatu manni no. Koye haammati manni gamba yiiha ikkiro lowore assa dandaanno assitaa noorino no. Ninkeha la'nayi wote kayinni hattoo lowo hexxo assinayi manni dino hakkuyi antsaare la'nayina ikkollana kayi hatti nafu hexxo mursiisusikkinni Sidaama bayicho bayichoho nooha lamu noowa sasu noowa nooha haammatu noowa no hakkuri baala wo'mankare isi mereerima ikke goshooshanni miidiya uurrise umisi yannanni mittu irkisaahu nookkiha xa hee'noommo deerra abbiyo tini demmo ninkera xaa ilamara ajaho akkalaho roso aa hasiissawo yitaati noo daafiraati tenne pirogiraame no qixxeessine xa ikkaarinni shabbarama dihasiissaanke. Danchuri heerara dandaanno babbaxxitewo doogonni mangistete widoonni ikko miidiyure la'nayi wote wole gobbate deerri noore la'nayi wote danchurino bushirino heerara dandaanno laonke garinni. Ikkollana kayinni hakkuyi saeohaati ikka hasiissawo ajuujanke hakkiinni seedidhiyota ikka hasiissawo. Koye haranchoricho calla la'neemmore teyo ikkaare calla la'neemmore ikka hasiissaakkitaate rodiinke Haftewinni heeshshonni ronsoommohuna mitte hatteeti. Layinkiti ayino laeokki potenshaale la'a konatino raa yoottona hawarro soodo betele baxxeehunni miidiyu daafira hasaambeemmote Sidaamu giddo poletiku paarte heera hasiissawo yitaata Sidaamu giddo limaatete tequamma heera hasiissawo yitaata la'nanni wote Sidaamu giddo babbaxxitewo rosu uurrinshubba hikkiminnu uurrinshubba xiinxallote uurrinshubba heera hasiissawo yitaa la'nanni wote kayisaa hedo la'neemmo wote Sidaamaho lowo potenshaale nootaati. Hatteeti ninke ronsoommo. Ninke uminkenni haasi hattoote garaho yineemmo geeshshaati. Kayisaho miidiyu la'nanni wote lawishshaho Sidaamu ingidihi 2 lamala 7 miliyooneeti yineemmo. Mangiste ammantewo umise 9 miliyoone aleeti ingidihi xa tenne yannara 2 miliyoone ikkara dandaanno yawu manna dagate kiiro kiirro ikkura ikkina hageeshshi miliyoonera mittu miidii callu heera dihasiissawo. 2 miidii iso hageeshshi jawaatewokkihu heera dihasiissawo. Nooriwe ani keeshshoommo gobba 9 miliyooneeti Sidaamu geeshshitela. Yini kiiro afi'rinokki miidiyaati no. Kiiro afidhinokki lophote tequammaati no. Kiiro afidhinokkiti babbaxxitewo dagate kaa'lo woy ደግሞ horo uyitaa fayyimmate rosu uurrinshubbaati noohuna ninkeno Sidaamu noo potenshaale jirosi ledo mannu batinyi antsaarenni woxaatete wolqa garuu horonsi'nummoha ikkiha ikkiro Sidaama soorrine Itophiyu giddo woyyaabbino daga assa hoolanke dinitaataati. Hawarro soodo ajuujasi garuulla mimmito ayirrinse loosa hasiissaare loonse annu annu qeechasi fule ikkiro rosaahu rosunni mangistete looso loosaahu loosisinni dadda'laahu daddalunni gabareno irshinsanni baalunku qeechansa fultuha ikkiha ikkiro Sidaama soorrineemmokki korkaati dino. Noo potenshaale xano ikkiha ikkiro techono baalunku afa hasiissankehu Sidaama soorrite xa noowinni woyyaawiyowa massa dandiitaate. Itophiyu deerrinni woyyaabbiyo heeshsho daganke heedhawo gede assa dandiitaate. Tini ajuujasi umisi hawarro soodo ninke ledo hasaambeemmo wote kayisaarichooti. Sidaamaho lowo potenshaale no. Miidiyu widoonni umosi kinsoyikkirichi lowori no. Bude la'nohunni kinsoyikkirichi lowori no. Nigde la'nohunni kinsoyikkirichi lowori no. Turizime la'nohunni kinsoyikkirichi lowori no. Godo'le woy ደግሞ babbaxxitewo aznaanye pirogiraame woy ደግሞ boohaarsitawo pirogiraame la'nohunni Sidaami giddo mitturi kinsoyiri dino. Budenke affini bude la'nohunni wossanameyo mannaati lafeyo hatte eerira calla luwa la'nohunni Fichee Cambalaallate ledo no amadantewo budenke la'ne hakkuri aana miidiya mitto mitto miidiya hattoorira calla uurrinsiro umosi loosa dandiinanni potenshaale nootaati leellishshaahuna teera kayinni baalunku qeechanke fula hasiissawo. Annu annunku isi qeechasi fuliyo noosi yannanni Maganu tenne hullara heerara fajjotenni qeechasi fuliyo miidiyu widoonni assa dandaannor aleenni maatesi maate yiikkinni looso'ya yiikkinni ane heeshsho calla yiikkinni umisi heeshsho waaga baate Sidaamu daafira hawarro soodo Sidaamaho xa SMN Sidaamu Miidiyu Neetworke uurrawo gedenna Sidaamu umisi qaalinni hedosinna hassaawesi gallatsira huneeti kalaqamate lowo qeecha fuliyotaati la'noommohuna tee xano ilama xano ilamano baalunku tenne pirogiraame harunsawono Sidaamu afaraati hasi'neemmo. Sidaamu giddo kinsoyikki jiro lowoti no. Hattee garuu horonsira hasiissawo. Miidiyu widoonno ikkiro jiro lowoti no. Babbaxxewo limaatete loosa dandiinayiri garuu horonsi'nummoha ikkiro lowoti noona tini umisenni raayinayiti. Wole ani Debubi Afrikano woy ደግሞ Wodiidi Afrikano mare xaade akaalete laoommotenni noo hakku kawano ledo keeshshinummo yannara laoommohu Habte hasaawunni ammanawo hedote badooshshi ayerano noota ammanawo. Ikkollana kayi badooshshu kalaqamiha ikkiro ninkeno minaalbaati sase shoole diro togo beetesebete gede roduuwu gede ikkinanni keeshshinoommohu bushateno danchateno daafurrummo daafurranni no jawaantanni no techo geeshsha keeshshinoommohu kaffalaahu hee'reenna woy qaxareyonkehu hee'reenna damooza aannohu hee'reenna dikkino. Kowiichi heeshsho hageeshshi geeshsha yanna uuteennanke yanna batidheenna assineemmota yanna assineemmota hoongeno dikkino. Umihunni mixonke baalunkuti mitte ikkitinohuraati. Hattino Sidaamu woyyaawewa iilleenna la''ateeti halchonke. Layinkihu kayinni ammanneemmorichi no mitturichi. Hatti roore indoom hattewi ronsoommote. Hedonke badooshshi ninke xaada hoolikkinni mito wote minalbaate kuyi ka'irano Sidaamaho giltse assina ha'ra hasi'neemmona xaande hasaambeemmo wote mitteno hedo xaaddunkekki baxxineemmo woti lowo yanna mitooti. Hatto yeemmo wote mite hedo aana tasmaamma'nummokki baxxineemmoti. Hatti tasmaamma hooga kayi 2 saate woy 3 saate gedenaanni Sidaamu daafira xaande hasaawa hoolte degentionke. Ani xaa geeshsha maala'leemmotino hatti shiwino ronsoommoti ledo wo'munku togoo hasaambeemmo wote raa yinoommotino kuyi ka'irano ikkiro ilama ninkete Sidaamitino ikkito Itophiyu ilama budensa assi'ra hasiissaati teeti. Lophitino gobbano woy dimokiraase noonke yitaarinna dimokiraase nookki gobba badooshshino teeti. Hedote badooshshi mitte dagara assinayirichinni badhera qolara dihasiissanno. Saiha 4 diro baxxinohunni togo guruppete xaande hasaawa hananfummonkunni ronsoommoti teeti. Ikkiteyo ajandi ka'aa wote 4 ontewa hedonke billaallitaa woti no. Hatto yeemmo wote ane lao wole ikkitawo, Balaasi lao wole ikkitawo, Saamiti lao wole ikkitawo, Baraasi Waarehunniti wole ikkitawo, Dokter Bayiluti wole ikkitawo, Habtishitino wole ikkitawo, woluudduno hatto xaaddarinniti wole ikkitawo. Hatte hedora sumuu yaa hoongoommo daafira Sidaamu hajo daafira kayi xaade hasaawa dioltanke. Tee baalunku afaraati hasi'neemmo. Hattoo ikkinummoro callaati xano Sidaamano tiraansfere assa dandiineemmo, gobbate deerrino soorrama dandiineemmo, ilamate deerrino soorrama dandiineemmo. Hedote badooshshe tachaachalle hedote badooshshi wolericho Sidaamaho woy ደግሞ mitte mixonkera loosa hoolaakki garinni amande hara hoongummoro ikkiwo xaandummorinni hedo baxxitu kiironni muffinanni mimmituwi baxxineemmoha ikkiha ikkiro ayeewano iilla didandiineemmo. Silezii Habtishi ammanaati heeshshosino leellishe saeyonketi hedote badooshshi hee'raata ammanawo hakkoye kayi hasaawunni calla tirrooti. Minalbaat ledo amadaminohu yawu social media harunsitinayirino woy ayidde noo mannino lowohunni afa dandaannona mala initiative yaa yitawo hedo ndoomi anqasaqqasanninna hatti inde initiative inde tequwaamete gede uurritara lowo millimmo assanno mereerinke baxxinotaati yawu baalunku afate dandiinoommohuna mala yineemmo wote Sidaamu ayerichino iillasi wote ma'leeti saeeho kuyi ka'ano ma kuyi albaanni kuyi ka'ano ikko Sidaama calla ikkikki gobbate deerri umosi fushshitankera dandiitaati malammanni amaalammanni mimmito macciishshina hedote badooshshi hee'riha ikkiro hakko badooshshi xano xaande Sidaamaho ikkaarira loosa hoolinkekkinni ha'neemmoha ikkiro inji hakku ka'a kayi wole xeerto xeerto lawishshaho xeerto xeerto fara hasiissanke adilla hakko la'nanni hee'noommo Itophiyu mangistenna TPLFte mangiste mayi maaho iillitino mayira amaalantinokkiro mayira hedote bacooshshe tachachalte haadhe ku'uri gobbate gede ikkite akkite assite hajajamummokkinni togo ikkinummokki yaantenni woleteemmero mangistete qarru nafu hee'riha ikkiro qarru ammantaha ikkiro mangiste togoonni konni widoonni togoori laanfe nuti ammantaha nafu ikkiro hatti laanfe noowa heedheenna hedote badooshshensa mimmito dandiite daggooha ikkoommero gobbankeno kuyi qarri giddora olu giddora de'aa heeri dagansano betele xa Tigirayete daga lowohunni hudidhinotanna gawajjantinotaati macciishshinanni hee'noommo teenni ka'nohunnina hattoori dikalaqamaho heeri. Tini ayeewano beetisewewano dangummoro loossaa hedooti. Silezii hedote badooshshe tachachalle hasaambe hedote badooshshi noowa hee'reenna koomene ikkitinonke goollera mitto assitaanke hedo aananna mitto assaankerichi aana mitteenni mimmito anga amande ha'neemmokkiha ikkiro ninkeno Sidaamu Sidaamu gede woyyaawewa iilla didandiineemmo, dagankeno woyyaawewa iillisha didandiineemmona tenne yawu Habtishiwinniiti lowore ronsoommohuna tini xaano ilamate sa'a hasiissawo yitawo hedo heedheenna minalbaati goofimarchoho wona atino kisoottona shiima ledira yaate hawarro soodo mixosi Sidaamu Mimmito Sidaamu ledo calla woy hakkiicho Hawaasa noohu Arooreessaho noohu ledo umosi annatsatsaranni umosi heewisanni Arooreessu Hawaasira deenno daafira calla alame alamete macarrashira iillinoha lawanni hee'ra ikkikkinni gobbate deerrinni kompitante ikkawo gedeeti. Baalunku for that matter Haftishi callu ikkikki baalunku halcho xano la''ate hasi'neemmoti xano sharramma hee'noommo hajo Sidaamu hakkii Sidaami giddo calla hakkiicho noo huxxantino laonni fula hasiissanke. Gobbate deerri hasiissanke qeecha afi'ra hasiissa. Hatteera kayinni tigile assa hasiissa. Hatteera rosa hasiissa. Hatteera wolu ledo heewisama hasiissa. Hattee assate demmo akkawaawetenni qooxeessunni woxaa yaa hasiissa, fula hasiissa. Hakko akkawaawete calla shiimare hattee silxaane calla yorranni woy demmo hakkiicho afi'nanni aballe calla yorra ha'neemmoha ikkiro ninkeno ilamankeno soorrantukkiiti hee'neemmo. ስለዚህ Sidaamu qoqqowo ikkarano sharramma keeshshinohu gobbate deerrinni afi'rawo qeecha afi'ra hasiissa daafiraati. Tenne assate ደግሞ baalunku qeechanke fula hasiissa. Rosihuno zoore badhera hige hakkiicho mare shoomamatenna shiimammadda xiqima xiqime afi'rate calla halcha ikkiha ikkiro mamira iilla yinayihuno badhera hige mare shiimare calla adhe hatteenni ikkiwore assi'rate halcha ikkiha ikkiro ayeewano feqeq yinummokki woynim ደግሞ qaanfummokkinniiti keeshshineemmo. Ilamankeno qaaqquullinkeno oosonke oosono hattooreeti ikkitaa. Tenne soorra dandiineemmo anna annankeeti. Ani Itophiyaho aguri Itophiyu gobbaanni noo kompitante hee'ra dandeemmota ammana hasiissa. Baxxeehunni rosaano manni rosaano yuniversitubbate kolleejjubbate heedhinoeri Sidaami giddo calla hee'ra dandiinannihu gede assitine la'inoonte. Silxaanete calla hee'ra dandiinannihu gede assitine la'inoonte. Dadda'la callate hee'ra dandiinannihu gede wolewano marre loose hee'ra dandiinanni. Itophiyu deerrino ikko Itophiyu gobbaano ammana hasiissa. Dancha lawishsha la'nanni hee'noommo hakku Sidaamu giddo ilante lophitinori. Akililu Fiqre Sillaasehu xa alamete deerrinniiti silxaane afi're loosannohu United Nationete alba United Nationete noohu xa wole ikkiteyo dirijjitera. Woluudduno hattoonni minalbaati ani lowohunni xara yoommokkina su'ma gana dandiineemmori no. Tee Dr. Beqqele Bulaadohunnao gobbate deerri kompitante ikkite lowo manni noona waanna sokkankella teeti Haftishi mixono teeti hawarro soodo xaandeemmo wote Kayisaarichi Sidaamu gobbate deerrinni heewisamaa ikka hasiissahu inji hakkiicho ninke ninkewa calla heewisamma mittu mitto xallanfe karranni ha'neemmore ikka dihasiissanke. Waanna sokkanke sayisa hasi'noommo teeti. Tee assinummoro tini demmo ilamateno ilamano albira qolte harissaate anna annankeno ikkirummoro woyyaabbeyo heeshsho hee'neemmote. Hakkiicho calla hakkiichonni shiimare calla aballenna shiimammadda xiqimma yorranni hakkiichira zoorrara yinammonte baxxewore la'neemmo gede woxaa yaa hasiissanke yitaa hedo kayisateetina. Minalbaati tenne ledo amadantewota bare pirogiraamenke yaw gunda ha'neemmona Haftishi yaw anfummonte gede kuri baala assi wote wona kayisateno wo'naaloommona huneetu baalu injeennanna woy demmo kaa'lo irkisaamanni hee'reenna dikkiyo maatesira aanno yanna ho'lanni beetesebe Sidaamaho aanniiti keeshshiyohu. Looso loosire woyyaabbeyo heeshsho wolu manni gede hee'rate hasi'raa hee're dandaa hee'renni Sidaamu hajo daafira, Sidaamu sharro daafira, Sidaamu daga woyyaabbeenna la''ateeti kageeshshi yanna lowo waaga baataa keeshshehuna tee ledo amadame yaw tenneno albaanni babbaxxiteyo yannara kayinsoommo xano babbaxxiteyo millimillo noona maatesi adarano ninke aana Sidaamu daga aanaati tuge hariyohu teera xano ikkiha ikkiro xaa geeshsha babbaxxiteyo kaa'lonna irko assitanno bissa galante sa'a hasi'neemmo jaalla sharrosi miilla su'minni Sidaamu qoqqowu mangisteno lowore assitannota harunsinanni hee'noommo. Baara wido noo Sidaamino hattono woluudduno maatesi jawaachishatenni wole wole hasiissanno kaa'lo assate millimillo assitanni noota yaw ninke ledo hee'ne harunsinanni hee'noommona hakkii saehunni baalunku Sidaami. Ma assa hasiissawo hiittoo qeecha fula hasiissawo yitaate mitte. Layinkiti minalbaati haransite kayisattora hasireemmoti togoo manna daafura Sidaamaho yee umonsano waagansano maati maatensano waaga baatisiisanni nooha xaano ikkiro babbaxxitewo doogonni babbaxxitewo bayicho noota la'nanni hee'noommona kuri manna fooliishshirikkinni rikoginayize assinayita iwuqinna aate ma assa hasiissanno lubbote hee're koye assehura tenne Sidaamaho assiyo sharrora woy ደግሞ Sidaamu dagara assa contributionera iwuqinna aate ma assa hasiissawo lawishshaho mitto lawishsha kayisa dandiineemmo Addunyi Duumohu Sidaamu dagara lowo waaga baataadeenota anfoommo anjenkenni hee'neno harunsinaa keeshshinoommo betele artete widoonnina babbaxxitewo millimillo albaanni no ka'e uurritewota yaw macciishshinoommona togoo manna woluudduno lawishshalla kayisoommona lubbote hee'reenna daafurinsara uqinna aate ma assa hasiissanno yitaata kuri hedo leddeenna maatesi hiittoo assa hasiissa mayinni kaa'la hasiissa kaa'la hasiissa yitaatanna waaga kaffalaano manna lubbote hee'reenna uqinna aate mayi ma assa hasiissa yitaata na wole ledattote kayinseenna pirogiraaminke jeefisate widira hinge ha'neemmo. Maahoy galateemmo Tsagishi duuchare kayisootto atino በተለይ ilamate aana woy ilama seejjate hiikkira iilla hasiissawonsa hiitto assite la'a hasiissawonsa yitaata isi giddo noota duucha kayinsoommo ninkeno mitteenni hige xaaddeyonkete hatti aantete gini wole yannara tittirre ka'neentinni tenne aana lende hasaambeemmoha ikkawo ninkeno la'neemmo laooshshu noonkena hattee aana duucha xa leda dandeemmo hasireemmo konne albilicho kayinni wo'munku shinqe ka'neentinni laooshshenke wora hasiissawo ilama yawo albira qolle ka'neentinni abbate qeechanke fula hasiissawo babbaxxitewo kaayyo kalqete deerri afi'nanni doogo wo'mite noota hattee kula hasiissawonke hatteera shiqqe ka'neentinni apply assite scholarship ikko babbaxxewore afi'ra dandiitawota ilama yawo doogo leellisha hasiissawonke hattee aana hingeemmo wole wotena xa yawo rodiinke hatte maate kaa'lanna isi giddo noo ajuuja woy mixosi jeefishiishate yawo ninke aanaati ninke qoti aanaati noohu isi duqqe woy isi hedaare wo'munku tenne yawo jeefo gantawo gede assate wo'munku kaa'lamanna halama hasiissawonke tennera yawo baara widoonni nootino ikko ayidde nooti daga wo'manti mittimmate uurtawo hajooti uurtenni noota ge la'nayi hee'noommo wo'munku alame kaeentinni mittimmate loosayi nootana ikkollana kayinni ayidde assinayi hee'noyirinni lende ka'neentinni daga xaano beeqqaano ikka hasiissawonsa yineeti hendeemmo ninke mangistete widoo assinayi hee'noyiri lowo geeshsha tenne albaano galantoommo atino xaalla kayisoottona assinayi hee'noyiri assinoyirino lowo geeshsha danchaho. Kayinni wo'munku beeqqaano ikka hasiissanno daddalaanono beeqqaano ikka hasiissawo wedellu wo'munku beeqqaano ikka hasiissawo tennera wo'munku agarrayiri duuchuri noo daafira ayidde nooti komite loossayi noohu loosuno ayidde noo komite baara widoo noote ledono xaaddanniiti loossahu konnira maatesira ikkare assa hasiissawo tini yawo Sidaamu dagawi agarrayite hatteera komite shiqishshawo garinni wo'munku beeqqaano ikkawo yineeti agarrayihu konnira wo'munku tenne seekke kaeentinni agarawo gede kawaanni yawo qummi assa baxeemmo ninkera yawo hatte tenne beteley mereerima ilamara aja ilamara modeelenkeeti woyinim lawishshankeeti loose kaeentinni leellishe kaeentinni saeo ilamate wora hasiissaasire wore kaeentinni maareekke saeo isi angasi amade kaeentinni agurare duuchu noota la'nayi hee'noommo hakkoye loonse ka'neentinni leellishanna ilamate ilama horonsidhawo gede daggawo ilama horonsidhawo gede daggawo ilama kakkayisayre assa hasiissawonke daggawo ilama dagate loonse ka'neentinni noohe yannayi noohe diri woshshamatto geeshsha dagate loosse kaeentinni noohe egenno horonsidhe kaeentinni dagate loosse sa'a hiittootero afa hasiissawonsa gede ilamate ደግሞ giddosi wodhewore fushshine ka'neentinni ilamate beeha hasiissawo ilama afa hasiissawo isi wona mixosi ikkewore duuchare kayinsoommona ilama hattee affawo gede assa hasiissawona tennera mereerima mereerimu diri giddo noori ejjeetto wedellu wo'munku lowo geeshsha kakka'a hasiissawo tennera isi mixo jeefisiinse ka'neentinni ninkera horonsi'nay ilama daggaatino horonsidhawo gede assa hasiissawonke leellisha hasiissawonke hadaranke kuni ninke qote aana uwiyoho tennera yawo wo'munku tenne afawo gede kawaanni qummi asseemmo maatesira assinay kaa'lora ayiddeenni assinay millimillora wo'munku beeqqaano ikka hasiissawo shiimu jawu geeshsha dagate yee kaeentinni dagate yee saeo beettooti rodoonkeetina tennera hakkaanni komite loossayi noote widoonni wo'munku insa shiqishshawori kaa'lamate qixxaawawo gede kawaanni qummi assa baxeemmo. Wole ragaanni yawo baara widoonni noo ilama isi umisinni giddo heere kaeentinni uurrisiriyo Sidaamu diaspora community hala'ladu kalqete deerri babbaxxiteyo basera heedhaati mitteenni xaaddayi hasaabbanni yawo teyo geeshsha mitteenni dangoommo. Xaanono isira kaa'lo assate GoFundMe fanne ka'neentinni loonsayi hee'noyi. Tini kaampeene yawo woynim tini GoFundMe fannoyiti lame lamalara mixo amandeeti fannoyihu. Mitte lamalanna bocu geeshshi xa sa'anniti noohuna xaa geeshsha dandiini geeshsha gamba assinoyi. Aantete noo barrubba giddo yawo mannu dandiire macciishshiyokkihu aanno gede kowiicho viidiyoteno woroonni worantawo tekinikete kaa'litayi noonkeri wortawo linkena hattee linke horonsire kaeentinni mannu dandii garinni beeqqaano ikkawo gede maatesi xa'mate beeqqaano ikkawo gede yawo budenkeeti kuni maate marre ka'neentinni jawaachisha xa'ma ledo uurra alba amadame dayinonkereeti. Konni daafira ayino badhera higikkinni tennera beeqqaano ikkawo gede macciishshiyokkihurano macciishshiishawo gede linke sowatenni tabaabaraanke gede woy ninke ledo uurraa gede astabaabartayi noo komite yawo babbaxxiyo gari linke duuchu mannira sokkiyo lowo manni dandii gari beeqqaano ikkiyota anfoommo. Kayinni macciishshikki gatehura tenne astabaabartayi woy tenne loossayi noo komite hajaati calla yiikkinni wo'munku umisi haja gede asse lae kaeentinni tennera kaa'lo assate woleho linkeno sheere assate linke sheere assa calla dikkiteyo mitu jajjabu manni linke horonsire kaeentinni kaa'la dandaanni heere kaa'la hasi'ra heere hattee sisteme afawo kaeentinni gatawo manni heerara dandaanno daafira hadara yaa hasi'neemmo maati wo'munku kaa'lame ka'neentinni irko assaa manna ra linke sowaate irko assaa manni hasi'rawo kaa'lo woy assistante isi konne woxe baatate woynim woxe hakkiicho giddo worate hasi'rawo heeri ikkiro iso kaa'line ka'neentinni doogo leellishatenni wo'munku halama hasiissawonke kaa'lama hasiissawonke yeemmo. Tini yawo wona yuummonte gede halamme ka'neentinni assinummo ikkiro dandiineemmota leellinshe albaano assinoommori sa'noommo. Xaanono tenne daggeyonketera rodiinke mereerinke baxxi kawa nootera assinayi hee'noommo millimillo lowo geeshsha jawaachishawate. Lende ka'neentinni anganke noore jeefo gana hasiissawonke daafira hakkoye gundeemmo gede wo'munku tennera halamawo gede kawaanni sokka sayiseemmo. Aantete kayisootto layinki xa'mo wa hige mareemmo wote minaalbaat Tsegish qaagiissattoe layinkiti xa'mo hawaagummo ikkiro. Togoo daafira manna lubbote hee'reenna euqinna aate ma assa hasiissawo yita haransitera yaatto. Ishshi afiroomona. Minaalbaat tennera xa muli barri kawa halaalintanni Sidaami giddo duuchu manni lawishsha ikkahunna daafuraanchu lubbote hee'reenna galantikkinni duuchu manni geerru yawo ninkera yawo mezgewete mazgawankeeti woynim umisi giddo amadeyo duuchareeti noohu sharrote giddo saeyo manni duucha manna hoongoommo muli barri kawa la'nayi hee'noommo jajjabbu manni albiidi harannana xaanono sharrote giddo lowo geya daafuriyo manni nooha galata hasiissanno lubbote hee'reenna nayeta tini yawo agarrayete. Lawishsha lawishshu gede assine la'nummo ikkiro muli barri kawa Pirofeeser Beyyene Pheexiroosiha Hadiyyate ilama gamba yite ka'eentinni assite ka'e daafurinohura su'masi rikoginayize assite ka'eentinni loossanni noore la'noommo. Kuni lowo geya lawishshaho, wolewa hige ka'eentinni rosama hasiissannoho. Ninkewano lowo geya daafurino manni no, ati wona yootto baara wido ayidde lowo geya daafurino manni no. Hakkoye daafurino manna lubbote hee'reenna recognize assa hasiissawo. Konnira kayinni mangistewi agarranniha dikkino, xibbuyi xibbe mangiste loossa yinanniha dikkino. Kakkaooshshi mittu manniwi ka'a hasiissawo. Kakkaooshshe ka'ne ka'neentinni manna kayinse irko xa'mira dandiinanni. Yuniversituwate widoonni assinayiri heerara dandaanno, dirijjitu uurrinshuwate widoo assinayiri heerara dandaanno, mangistete widoonni assinayirino heerara dandaanno daafira konne mannu haare kaeentinni kaimu gede asse kaeentinni tenne hedo haare ka'aahu mannu hasiisaa daafira konni aana mannu tenne hedo haare kaeentinni ka'aahu gede kawaanni qaagiissate loosooti loonseemmohu. Ninke gobbaa hee'noommorino hendeemmori duuchurino halamme ka'neentinni kayinni hattoo hedo haare ka'aa manna irkisatena advise assateno dandiinummori kaa'lamate ledo uurrineemmotano kawaanni ani qummi assa baxeemmo. Na rosonke ikkoomero rosicho adhine ka'neentinni wolewi xa hanafaminohu rosicho adhine ka'neentinni ninkewano hinge dange ka'neentinni assa hasiissawo afansha aa hasiissawonkere lubbote hee'reenna uyineenna lae kaeentinni nafa Maganu yiwariro mannu danchaho. Na dirinsa albira garewo manni sharrote aana daafurino manni noonsa diro wo'ma sharrote giddo sayisewo manna xa afansha uyine ka'neentinni kageya daafurootto dagatena daga tugaste la'a atenayita leellisha hasiissawo ledosi uurra hasiissawo yitaata kawaanni irkisa tenne hedo lede kaeentinni xaawe worate hasireemmona. Tennera kayinni kaimu hedo haare kaeentinni kae millimillo assawo hasiisawo. Ani xaafe woy borreesse calla agureenna diikkawo. Ani xa techote ninke atinna ani calla hasaambe agurreenna diikkawo. Hasaamboyite haare kaeentinni hattee hedo xinqe kaeentinni techo mitto kae afansha aanno manni diheerawo. Kayinni uurrinshate gede assine uurrinsoyiti nafa hooggu ikkiro gaamote gede ikkine ka'neentinni konne looso loonseemmo yine uurrine loosa dandiinanni looso ikkino daafira tini assignmente wo'munkuyita ikkituro danchaho yeemmo. Xaphi assate yawu aterano oyeemmo yine ane widiitta gudeemmo kawaanina Habte maate na mixosi maate kaa'latenna mixosi jeefisiisate wo'munku halamme ka'neentinni gobba giddo hee'noommori halamme mittee uurrino. Afansha aate lubbote heedheenna daafurtino mannootira kaa'lo assatenna afansha aate loonsanni loosira kaima ikkawo hedo woyinim gaamoteno ikko hanafate kakkaooshshu heerinkero danchaho xaanni yitaata kawaanni lede kaeentinni qaagisateetina ani yawo ane widoonni noota gudoomona Tseggishshi ati atera sayiseemmona ati ate widoonni noota ledde ka'eentinni qixxaawonke gudittoro danchaho. Ishi bare lowo geeshsha galaxxeemmo. Yawu tenne hedubba aana hasaambummoha ikkiro halashshine lowore hasaawa dandiinanni. Ikkollana kayi yannate huneeti amadaanke daafira techo kowii sayinse hasaambe didandiineemmo. Baxxinohunni Habte Ajuuja yaannohunni albirano ikkiro wole pirogiraamma ledo karsiinsanni beteley miidiyu aana noote ledo amadisiinse SMN hiitto ikka hasiissawo, mama assa hasiissawo, ninke qeechi ma ikka hasiissawo, wo'munku Sidaamiti SMN badhera higgaakki gede ubbaakki gede yitawote aana halashshine pirogiraame loonseemmoha ikkanno. Woleno Sidaamu daga hajo la'nohunni halashshine kuyi ka'ira pirogiraame loonsa ha'neemmo. Habte mereerinke baxxewo daafira kawiidinni assineemmo sharro mittu barrirano diuurritawo. Habte ajuuja mixo woy demmo guma gantawo woy guma laaltawo gede assate mitte miidiyu woyyaaweyowa iilleenna la''ate kowiicho noohuno ko ayidde noohuno teera kayinni ninke hallonke usudhineeti ka'noommo hasiissawo waaga baala baatatena tenne kawaanni qole daa''ataanonkera xawisateeti. Techoha hasaawanke kowiicho gundeemmo. Tenne kunni hasaawa assinanni ledo'ne keeshshinummori ani Tseggaye Saamueelihu Kanaadunninna hattono Baraasi Kumaalohu Ameerikunni tekniketenni badheenni konne hasaawa assinammora kaa'litanni ledonke keeshshiteori Faane Alamaayyohunna Saamueeli Sukkaarehu ledonke keeshshiteho. Insano harunsaanonkenna daa''ataanonke su'minni lowohunni galantanni hattono ateno bare tewo shiqqe yannakki uyite tenne hajo aana hedokki woroottohura lowohunni galaxxanni. Macciishshaanonkenna daa''ataanonke ledonke keeshshitinohura galatanni wole barra wole hedo aana hasaawa wolu wosini ledo shinqammo geeshsha techota kowiicho gundeemmo. Keerunni keeru xaadonke.